Molweni kwakhona baphulaphuli bale channel yethu. Lo uthethayo nguNoma. Isihloko sethu sanamhlanje sithi Zizivubeko Zokuba Siphila. Siqala ngolu hlobo. Abantu abaninzi baye banyamezele imeko imbi. Bamane besithi kuza kulunga. Mfondini, musa ukumnyamezela kakhulu lo kuza kulunga. UNomazwi nongutitshalakazi ngokomsebenzi. Wawunyamezela umsebenzi kuba ecingela imali, abantwana, ukutya, zonke nje izinto ezenza impilo ibe ngcono. Kanti ulinde ukufika kokufa. Xa uYehova engathandi, umuntu akafi. Waphatheka kakubi uNomazwi emveni kokuba uprincipal owayemqeshile ethathwe kweso sikolo wasiwa kwisikhundla esiphezulu kuneso sobunqununu. Andazi kuqale kwathini, kodwa into endiyaziyo kukuba iintshutshiso adibene nazo uNomazwi zimqale nge-anxiety, zeza nge-stress, zenza nge-depression, zagqibela nge-heart attack. Yiyo ke le imbeke kulaa ndawo. Abantwana bakhe abathathu nabazukulwana abathathu nezihlobo ezimthandayo bebesele besexhaleni elingathethekiyo xa bembona ekulameko. Nangona uNomazwi ekuthanda gqitha ukufundisa, ethanda abantwana, engaske ababone bephumelela, kodwa ufumanise ukuba akukho mntu ukhohlakele njengomntu ofundileyo. Xa sele ekhohlakele, akasafuni noko kutitsha. Umbhali weencwadi ngenxa ye-COVID-19 uyiyo ne-YouTube. Yintoni i-YouTube? Ndakukuxelela yonke into ngenye imini. Lumkelani ukunyamezela kakhulu bantu. Siphila kanye. Imeko xa zingavumi, shiya. Mhlawumbi uYehova ukubekele enye indawo. Mna ndishumayela uthando. Xa ungasamthandi umntu, mxelele. Ungenzi into eza kuvisa kabuhlungu abanye abantu. Umntu oswelekileyo akeva buhlungu, kodwa ubuhlungu obukhulu bobo buviwa ngabantu bakhe abashiya ngemva. Nawe ke, xa kusithiwa awusafuneki, yamkela, usuke kuloo ndawo. Le nto ayenzeki msebenzini kuphela, koko abathandanayo, abatshatileyo, nabo iyabehlela le nto. Ndicebisa ukuba ngaba uyashiywa, shiyeka. Ukuba awufunwa, hamba, ukusindisa ubomi bakho. Enkosi, siphela apho isifundo sethu sanamhlanje.